Nah, si adek ini pengen es krim rasa coklat. Terus kata mamahnya, oke, mama beliin. Tapi adek harus bikin sendiri ya. Taruh cupnya di mesin pembuat es krim ini. Mesinnya lucu banget ya, kayak sapi. Terus si sapinya itu nadahin ke tempat es krimnya. Nah, keluar nih es krim coklatnya. Wah, enak banget. Pasti si adek bakalan seneng sekali nih, soalnya keinginannya terkabul, dibeliin sama mamahnya. Harganya katanya sih 100.000, mahal ya. Tapi dia seneng tuh. Wah,